cukup dengan telepon ke dinas kesehatan. Namun Komisi Perlindungan Anak Indonesia menilai kasus ini tidak proporsional karena dilakukan tanpa mendengar keterangan dari pihak keluarga bayi. Kementerian Kesehatan dituntut membuat tim khusus untuk menginvestigasi. Berdiri. Cepat. Jangan, sebut buang. Cepat. Cepat. Di petrol kok gila. Di petrol kecil gila. Di apa di petrol di biji. Di petrol kecil di biji, bukan di atas situ di petrol ya sampai situ. Seorang bayi tertancap paku pada keningnya setelah tali ayunan terlepas. Ini banyak Di petrol kecil, di bawah.